Klaro na kaayo ang dagan sa politika sa atong nasod karon. Samtang ang katawhan nagkapakapa pa sa lapok human sa sunod-sunod nga baha, ang Malacañang murag mas busy pas politika kaysa pag-atubang sa tinuod nga krisis. Kini usa ka dakong political diversion. Gifocus ang pag-atake kang Sara Duterte. Giaudit ang pondo, gipugnga ng lihok. Way problema sa transparency. Apan ang pangutana, nganong dili man parihas ang kadasig kung ang isguta na gani mo ang baha og korupsyon nga direktang nakaigo sa katawhan. Hain ang binilyon nga pondo para sa flood control projects. Kada kusog nga uwan, parihas gihapon ang resulta. Baha, kadaot, kahadlok. Billions of pesos ang ingong gigasto, pero murag wa gyoy epekto. Ug hangtod karon, way klarong nanubag. Nganong wa man giaudit sa samang kusog ang mga proyekto sa DPWH ubos sa administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. Ang tubag sa baha dili mamili og kolor sa politika. Apan ang hustisya murag mamili. Ug unsa man tong report bahin sa mga malita nga puno kuno sa kwarta, giskurtan pag mga sundao. Di ni simpleng chismis, seryoso ni nga pasangil. Busa, pangutana sa katawhan, asa gikan ang kwarta, kinsa ang tag-iya, nganong hilo man ang palasyo. Imbis nga limpyuhan ang kaugalingong tugkaran, mas gipili pa ang pagpadako sa gubot sa Unitim. Murag selective amnesia. Buwag sa kaugalingong sayop, pero klaro kayo kung ang kontra ang isgutan, Mr. President, ang hustisya dili duwa-duwa. Di kinichis nga imong lihokon dipindi sa imong kaatbang. Kinahanglan kinig patas, way pili, way protektado. Ang katawhang Filipino, di naganahan og drama sa Kongreso. Ang ilang gusto, tinuod nga accountability. Ayaw ilubong sa baha ang kamatuuran. Ayaw itago sa likod sa unipermadong sundao nga mga malita sa anomalya. Hununga ang political persecution. Sugdi ang tinod nga pagigbatok sa sistematikong korupsyon nga nagpalumos sa nasod. Kaysa katapusan, ang pinakasayon nga pangutana mao gihapon ang pinakalasud tubagon, kinsa ang manubag. Ako si Vince Monterde, alang sa komentaryo on the dot. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.